Umongameli Ramaphosa ebephendula kwingxoxo-mpikiswano yohlahlo lwabiwo-mali lwe-ofisi yakhe. Uvumile ukuba kubekho ulawulo oluhesheheshe kuwo onke amanqanaba orhulumente nakumaqumrhu karhulumente. We must, as we have done, acknowledge that there have been failures of governance in several areas of government, in municipalities, in departments, both at provincial and national level, and in our state-owned enterprises, and a number of other government entities. Uthi ngoku kuthatyathwa amanyathelo kwabo babandakanyekayo kurhwaphilizo. Many of these investigations have been concluded, and the dockets have either been handed over to the NPA or are in the process of being handed over. There have been referrals for disciplinary processes for officials who were involved in corruption. Ukwathe ziyabonakala iimpawu kwimo yezoqoqosho nangona ibithwaxeka nobomu ngubhubhane we-COVID-19. Ngokubhekisele kwinkqubo yogonyo, umongameli Ramaphosa uthi urhulumente ufuna ukugonywa abantu abali-100,000 ngosuku. Vuyani Green, weendaba ze-SABC, ePalamente Kapa.